Une histoire de femme, me dit-on. Une histoire de femme, la souffrance, la peine, la douleur. Une histoire de femme, les menaces, le viol, la peur. Moi prostituée à Paris, à Milan, à Madrid. Moi prostituée venant de France, du Nigeria ou d'autres nids. Moi femme bafouée et vidée de tous mes droits, piétinée par les regards, par les coups et les mots. Moi femme des tourments justifiés par une société refusant l'égalité, m'infligeant ces mots. Je dis, c'est une histoire universelle. C'est une histoire qui nous tient hommes et femmes, qui nous démolit, nous avilit. L'homme changera-t-il la vision qu'il transmet à ses fils sur la femme? L'homme croit-il que son pouvoir tient la violence qu'il exerce sur nos corps, sur nos âmes? Je suis bien au-delà des frontières de l'amertume. J'aiguise mon sens aigu du sacrifice à chaque passe, chaque frottement, chaque insulte. J'ai cru que mon destin était scellé, que la femme se devait d'être courageuse, d'y laisser des plumes. Je mettais ma famille à l'abri, je devais la protéger en acceptant cette lutte. Ma lutte est-elle dans l'avilissement et l'agonie? Ma lutte épouse-t-elle ma descente dans les enfers de la traite? J'aspirais à une vie meilleure en prenant la route. Une route sinueuse m'attendait dans les limbes sociaux où nos cœurs sont émiettés. Un fragment d'espoir se flétrissait à chaque geste, chaque mot, chaque pause exigée. J'aspirais à une vie meilleure en prenant la route. Les abus, les dangers que ma famille pouvait courir, les mensonges en armes nucléaires, mon corps en héritage pour un voyage sans lendemain, rempli de terribles hivers. Je suis là, en présence, en absence. On fait ce qu'on veut de mon corps, je fais ce que je veux de mes pensées, mes seules forces. On fait ce qu'on veut de mes seins, de mon vagin, je fais ce que je veux de mes méninges. Ils me disent que c'est de notre faute, on les frôle. Ils me disent que ce sont les épouses qui ne jouent pas leur rôle. C'est une histoire de femme, la faute aux épouses, la faute aux prostituées, la faute au maquillage, la faute au décolleté. C'est une histoire de femme, les coups qui nous sont portés. C'est une histoire de femme, la trahison d'un fiancé. Alors femme, prenons notre chemin, luttons pour nos droits et nos espoirs. Reprenons notre pouvoir en main, affichons nos désirs, nos histoires. Mon fils, entends-tu les droits des femmes te murmurer l'égalité? Mon fils, j'aurais à cœur de t'élever dans le respect du choix des femmes. J'aurais à cœur de t'amener à refuser la violence de cette société envers la moitié de l'humanité, celle que toujours on blâme. Ma fille, ne sois pas si naïve, crois en ton destin. Il ne tient qu'à ton esprit, tes propres réalisations. Ma fille, l'école est ton amie, ton anti-aliénation. Prends le chemin de l'égalité, ton avenir en tes mains. C'est une histoire humaine, c'est la mienne, c'est la tienne. C'est une histoire d'abolition, une histoire de protestation.